Tugamba kuruga akasheeshe kuhika shaaha ezi turimu nitwirira shaaha itaano, kwija omu mwanya ogu waashanga ori guta, enshonga eri eta, embeera? Naashanga abantu boona bari omu vibe, buri omwe naahagira oweye nk'oku orikubareeba buri omwe aine taaga, buri omwe naahagira oweye, abantu boona bari gye tibaine nshonga munonga. Habura abo abatakiizire? Hariho n'abatakiizire kwonka abantu bariyo nibaija bariyo nibashoma register turiyo nituza kuteera akaruuru. Bariyo nibashoma register. Baaba nibashoma register okurugira road map, okuruga shaaha emwe kuhitsya shaaha ina bashemereire kuba nibashoma register barikushoma amaziina gaabo abahandiise nari abaine kuza omu mugongo gw'abandi bantu. Baaheza kushoma register babashomesemu akantu kakye aha shaaha mukaaga zenyini abo boona baine kuza omu migongo yaabo abarikwenda babeebembere. Okwebembeza obu turiyo nitugambaho n'okukwata ekibiina kya nrm ebendera na bwanyima oze omu karuuru akaraabe ka boona ak'omwaka 2026 okubinkana n'abandi beesimbire okuruga omu bibiina bitari bimwe na bimwe. Mukama wangye, amaziina gaitu Live aha TV West iwe kuruga Kasheeshe embera eri eta? Kuruga Kasheeshe vibe n'eyamaani tiimwe mwine mpaka of course nokimanya turi aha twakwatsire omuriro ari omu mwanya gw'okubanza abandi abandi n'abasendekyereza kandi ekyakabiri twaba twineho na Kiconco Bonny buriya bakatwiba tukareeba aha rubaju yatwiba ruriita kwonka ahari oru turiyo nitureeba munonga ahabw'okuba ninkugambira amazima tikugira ngu n'eby'amazina hati nitugamba reality. Ku bagiire kurankinga abantu abasingire kuteesa gye, titukiine ei tumureebire. Kandi na manifesito ye tushangire ngu akareeta omupiira gumwe yaaguheereza abaana ba Mbarara Seeke. Okabaire noyenda mwebembezi ki? Nkabaire niinyenda omwebembezi nka Kiconco Bonny, omukazi enkwata bute kandi arikumanywa buri hamwe hoona kandi omukozi. Arankorere buri kimwe kyona okugyeza enguuto, amashanyarazi, amaizi, amashomero n'amarwariro. Hati nindeeba egyo eshaaha egyo ei ndikukugambira mwine mpaka ebi yaakozire byonka nibyeyorekyerera. Eki orikureebera naitwe abantu benyine turiyo niturwana nyowe tihaine eki bampaire kwonka ahari mwine mpaka ninkworeka ngu ninfeerwa kandi nimmanya ngu ekintu twakikwatsire omu ngaro.